Kedam tang surihini rengkora hini pen surihini rengkora kethom aning kan bech pli kadoka be bang pharo sir kebra troxy kebra ner kep kacharlia bang pho tuma phan apora teng pen satlang kibibedet ke manghu me pusi sai singrong pila pen khorsing teron language inspector pen pherangke Amei along jongpon the program mang thanbo lasi non alam nilitum press ke bang nang ko alam bang gela pulo labangso center along Surihinira ingkora hinila pen ke Surihinira ingkora thom landing kan hini yang bong pen batch pli chekluyan trok matidi batch pli kadok we bang pharo sir kebra troxy kebra nar keb kacharli abang pu atuman ke la kacharli amoton jut kok afisita dake exam abang bibedar posi ko piluma kopiati sungdong bibedar ne labang ne litum chini de athene litum hala management aside langunde ne litum hange tham tha pulo so tengsi thanun bom thekan sita lasila bang pharo sir kebra troxy kebra nar keb kacharli abang pu atumang ke apor atuma phanke apora tengpen exam bibedelo exam toklong le delo piniar nianda asila dakela ilitum hampangang bong ajak penang atum minut bahini tum lason si ninggelo pulote lake exam ave admission ke pidet exam ke bibedet pulote ko piloma lake karbi alam ke than amen pen ke thedung a scam lo puse nelifan inut senar samho nelifan phone nang call lo la pen ke palang li pulo la ke scam lo neli ke cash pideji polam la sin neli tum pudun lo cash pp la ke nang li tum alam lesdan neli abang ke ko piloma neli tum ke halam management aside ke langonde nel tum la academic aside chelang la sila dake nel tum hapu ke ko pia thesi exam pipedet ma kopia ki sungma labang ke nil tum chinion de buse puthot inut lekthe sango neli fan phun nang lo tholo lang li dala sonsi pulo nang li tum ke saru sar eng sarhang lo ta neli tum ke advice nang chu pidun ji aja kong ave puthosita la so bang ke nang li tum che rab dun do ko opor lang pe metu kalite mo enong kado ko be nang li tum anong ta judun no dagi ko lam se la sila hui kadok ka ve lam pensi mathadam si nelitum pini labang so press meet pilo nelitum abangke adai bangke jehek dunai keceng sia lamang alasan la Dibrugarh University la so Center for Studies in Languages Karbia program bangke 6-month certificate program in Karbi language pulo la so 22 la penke 23 la ningkan hini batch pli 978 au somar punang ko lotewa kacharli abang pu atum aphan apora teng examination ki bp thekete ke lake Dibrugarh University ke thang ake chok chiabe athe Dibrugarh University ke Ladakh ke financial involvement la pena kapre la tum ke admission nang approve po la so teng pen exam nang conduct people question paper nang people syllabus nang people so teng si course jutlo bolote piloma exam nang conduct people la Karbia kheta bang kapreka kheya tumason lun lam tomo pendang lok jutang jubat anta ingcholim nangji pura penang anabang photum studies of Karbi language and culture ke charli jia phan kedam tang surihini ra ingkora hini pen surihini ra ingkora kethom anikan bang pharo sir kebra troxy kebra ner keb abang photum menche thabdun lo bangso ke charli abar saila ke Dibrugarh University pensi chiklojon trok mate 6-month certificate program in Karbi language phan Apor thikon lo bonta non anta surihini rengkora hini pen surihini rengkora ke thom aninkana farman non puanta exam mate Satlang kibibedet pena pot ke charlia bang phula pen penang arada tum manghu pronga sonsi mande bang solong ke AC la pen Dibrugarh University atum thang ke chokchi abi la pen tangka le kadure putakali athe surihini rengkora hini la pen surihini rengkora ke thom ningkan hini angbong admission fee 74,86,000 mate Lak troxy kebra plira suri trokner kebra trok lapen AAC pen grant in it satangka lak thom kep pangrum pet 1,04,86,000 mate puti sira lak plira suri trokner kebra trok do language inspector atumki tangka mahakelong lapen konat kosonsi kapeda maki langdunde lasi ladaki nilitum thanga dayabi lasi lahai kadoka beke program coordinator longsing teronsi chinilo pusi language inspector saising rong pilapen khorting terona tumpen thanpon a program coordinator ke ala so appointment pia teng kholote longsing teron si la admission ke pi tangka ko anma ko nat ko ana phansi tangka kalek nai pangrum nai ma langsi pangrum lo la pen la so ka pangrum ma tangka alamang alasan mati di admission ender lo te admission pidelo pulute bangkwan si pi ma la so bang haladak approve nai
university tum approve nai university tum approve nai polote la so admission me nesia percentage ada pinai do neli chinia tenge pinai anke la so poisa ta lele der plus anke university a course matidi hadak university a course polote admission ender lo polote college du onsansi registration do nai registration a fees itame la ke admission hosi en lo anke la registration da vedelo non si ke claim bon tala ningkan hiniang bong registration da claim pi ekte ningkan hiniang bong admission approve da approval da np ekte polote la ke chok cheke anu ka prekali lo ke chok cheke la da ka program coordinator ke la ke longsing teron News Report KTV News